Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa qina ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Imam Syafi'i radhiyallahu berkata, ujar Imam Syafi'i, salah satu dari kejahatan syaitan adalah meninggalkan amal. Jadi bila orang mulai meninggalkan amal itu salah satu adalah kawan daripada syaitan. Aku aja kuliah beramal kalau pina riak. Nah, aku aja kuliah nuntut ilmu kan kalau pina riak. Jangan jadinya bilanya orang menuntut itu hendak tahu dihukum. Hukum tahu nyaman memakai cara sembahyang, cara puasa, cara nuntut ilmu, cara lawan makhluk Allah tahu. Sangkan kita pula umpamanya aku bumunnya aku memati kucing berdosa lah, nyata berdosa. Padahal aja walaupun jadi tanah, apalagi manusia pacangan menanggung dosa si meninggal tadi. Ini termasuk bila tahu kita dirancak nuntut ilmu, bila tahu dihukum. Hukum kayak ini jangan digawe, cari nang baik-baik. Kita ini sudah senja, arti senja pacangan matian, maka orang meninggal ini pacangan hidup beesak. Kalau pang mati muda kada pula orang mati itu hidup beesak. Jadi jelas cakanya roh kita ini keluar ngajin pian rabah. Kenapa masih ada roh? Masih kada rabah, berarti roh itu masih bagana di dalam tubuh kita. Makanya di sini pula orang roh keluar itu lantaran meninggal. Pernah sejarah di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ujar Syekh Abdul Qadir Jilani paratan silin dakwah, bahasa kita pula belajaran ceramah. Ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, wahai ibu-ibu nak beretan apabila pian ada hajat dunia, hajat akhirat, tolong minta doakan Allah, insyaallah dikabulkan Allah. Hajat dunia kah hajat akhirat kah, tolong minta doakan Allah, insyaallah dikabulkan oleh Allah dengan izin Allah ya Bu. Lalu bula orang bulikan beretaan tak tinggal nang tuha sekong. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, bukan apa yang begini orang sudah bulikan. Ujar Syekh, wahai Syekh, yang ada kalau tadi bersuara, apabila hajat dunia, hajat akhirat, tolong minta doakan lawan ulun, insyaallah dikabulkan. Inggi aja Syekh Abdul Qadir ini pendak apa? Ujar sini tadi, hanya 2 hari lagi ku meninggal, tolong pang hidup akan besar. Kan ngalih kalau bo, mun kita boy lalu maaf ya, nang aku butakon kayak itu, lo kan bisa menghidupkan. Sidin sudah tersambut-sambut apabila hajat dunia, hajat akhirat, tolong minta doakan lawan Allah, insyaallah dikabulkan oleh Allah. Mun kayaknya tuh jar Syekh Abdul Qadir Jilani pian bagana di luar nak ulun hendak sembahyang dulu 2 rakaat. Masuk buka dalam kamar sembahyang 2 rakaat, langsung rohnya tuh keluar. Kemana? Masuk ke alam barjah, mencari roh nang hendak diambil tadi. Lalu bertakun kepada malaikat Ijrail, wahai malaikat Ijrail, ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, adakah roh Syano bin Syano? Ada aja. Ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, sini akan aku hendak menghidupakan besar. Ujar Ijrail, aku mencabut roh orang ke desa barang cabut suruhan Allah, bukan kehendak surangan.
Sini akan dia hendak menghidupkan beperabutan bu, diambilnya bula roh saikong tadi. Lalu dilapurakan lawan Allah ujar ya Allah, hamba pian si Abdul Qadir itu mengambil roh si anu pada sudah dicabut. Ujar Allah teletakannya julung hasaikong itu. Kenapa? Karena mana inya tuh kekasihku julung. Lalu gue dijulung, dibuat besak ke dalam kubur. Bulik Abdul Qadir di rumah bu bepaling. Membuka kamar bu. Tabuk kabuai laki pen insya Allah hidup biasa. Orang Tuhan ini pula suka bulik ke rumah. Berurunan lawan orang kampung minta tabukakan, ditabuk orang ada secara hidup. Berarti roh itu kenapa orang meninggal dicabut amun dibuat biasa berarti hidup biasa. Itulah kelebihan daripada si Abdul Qadir Al-Jilani. Orang nang wali Allah, Sultanul Aulia, pemimpin daripada para wali. Untuk kelebihannya. Makanya di sini bila kita minta bantuan kepada orang-orang wali, diaminakan mudah-mudahan kabul. Arti diaminakan mudah-mudahan dunia kita kabul, akhirat pun dikabulkan oleh Allah. Cuma bula Allah tuh kada mau sabarang julung kepada kecuali pian ini menyandang mampu. Allah kada mau mandeki bala kepada seorang kecuali seorang tuh menyandang tahan. Amun kada mampu kada mau, hanya kada sebarang anda kecuali orang tuh sudah diakui tahan benting ilmu tadi. Jadi bergelar pula si Abdul Qadir Al-Jilani bisa menghidupkan orang yang sudah meninggal. Berkata Imam Syafi'i, salah satu dari kegiatan syaitan adalah meninggalkan amal dengan alasan takut dianggap riya. Aku je takutan beribadah kalau pina riya. Makanya rianya itu menurut ilmu bula ada aturannya. Dipin kayak pajamun kita menyumbang pamannya 100.000, jijir orang menyerahkan, niatakan sekira orang juga mau menyumbang. Ada bapak nang mahayakan kalau pina seorang dasar pian aja nang pambebanyaknya. Mun kali disiarakan orang kada abut pian. Nah itu ngarannya disebut ngarannya riya. Dan dianggap riya orang lain karena membersihkan amal daripada tantangan setan. Secara keseluruhan itu sulit andai kita memahami ibadah secara sempurna lalu kada kawannya. Kita beribadah ini bukan di sempurnanya ada kekurangan. Ada sama kayak kita nih. Walaupun kita baik ada nang kada katuju. Kita jahat ada orang nangka tujuh. Itu sudah sunatullah mulai di zaman Rasulullah bagus kalau siapa nangka dapat tujuh Abu Jahal Mamarina. Jadi pian beribadah penyambayang pamuasa pian jadi orang kaya ada orang nangka tujuh ada kadang itu sudah dimaklum. Ada nangka tujuh padahal pula orang kaya orangnya pula mau kaya bermulut bermikir itu pian muliakan. Itu tandanya dunia akhirat. Amun ngitung apa? Termasuk ngitung pian muliakan katuju. Bagus memuliakan orang nang kebaikan. Bila orang paibadah penyembelihan kita hormati, kita muliakan. Jangan kita kada katuju inya kina mungkin. Bila pian sudah meninggal kalau pina inya nang memberikan syafaat. Arti syafaat yang membangkit pian di dalam neraka. Pennya di dalam neraka inya nang membangkitakan. Ya Allah, itu na anuku keluargaku tolong bangkitakan. Bisa pula terbangkit dengan izin Allah. Jadi syaitan secara keseluruhan itu sulit andai kita memahami ibadah secara sempurna. Kadang-kadang sempurnanya. Yang sembahyang aja pasti ada kadang palingau. Muntong berzikir hati lalai. Itu termasuk muntong berzikir hati daripada lalai. Kita akan sulit melakukan satu ibadah pun yang sempurna, jarang maka sempurna. Makanya kadang-kadang kita ini pula bisa kada paingatan.
bisa lupa ngaran pelupa, bisa pelupa. Pernah sejarah di zaman dulu bu, orang tuh bula orang tuha, ngaran orang tuha ini kada ingatan cuma lawan bini kada ini. Aku hendak mendengaran orang pambecan ujar nang bini, pambecan lah bila membawa payung kutuna hati-hati, bawa bulik, jangan tertinggal. Iya, dibawa bula payung tadi, dibawa oleh lelaki payung. Kalinya bula menuntut ilmu bulik ditakun nang bini, uji nang bini mana payung, nah hamjata tinggal. Jinang bini sudah kupasani tadi jangan tak tinggal. Kayak nalai sukari membawa payung ini nah, jangan dibawa lagi. Seorang kehujanan kah? Uyuh kah? Sakit kah? Lelaki berpilih-pilih mata takutan. Mati kalau aku tahu lagi itu jangan dibawa payung kok. Lalu gue sukarinya kalinya nabi ini ada purun dia melihat laki maras dia, makanya bini-bini kadang boleh musim penyanyitan ada aja lambutnya kan belum melawan akan juga ada di penyanyitan warak pasti ada aja lambutnya atau mat aja ibu sebab pengun hati sangit kada purun juga nabi ini bungaran sudah payung hilang orangnya banyak ada siapa kan nimbut kada merasa nah jenang bini nah kutukarakan payung ini bawa ya cuma sebuting payung ini jangan dipisah lagi nah mun kawa kutih tangan katiak keandak nagenakan ini ayo gini laki kalinya bueno nuntut ilmu ya pulang-pulang mak payung dibawa gua dihiga aja orang darah pembaca dihiga aja payung orang besaraman kapitnya di ketiak mengatakan payung aja makasih nang bini betahun ujian nang bini ngapa si guru tadi mamadan ilmu apa jangan ilmu payung aja udah tinggal kada kaingatan boleh lu jangan namanya ilmu nang si guru tadi payung aja tertinggal di bawahnya bulan lalu nang lagi tadi boy nah orang pembacaan payung ini gepak betong guna bakacak aja dari tangan besalaman kada kau mengacak anak sujud baksana dikapit bilang tahan untuk muha orang payung baju orang tua ini payung cakal genakan pang bilang bawa berenda sini besi tersalah sini coba berenda sini tetap membawa ketakutan non bini boleh orang sudah bulikan sujud sudah tuntung bulikan di tangan gini mana payung alhamdulillah umanya ada nah ada payung alhamdulillah ujian nang bini anu pang mana sampida nah sampida pulang tinggal mengatakan payung sampida pulang lapas majin nang bini liwaran kayak ini nasib sudah tepelaki nak ada peringatan kayak ini sabar payung ingat sampida pulangnya kagedangan di payung aja lupa jangan naruh bacaan sih mendengar cuma lupa kenapa mengatakan payung aja nah bila kita mengatakan kayak gitu dia bilang ya nang jurang pang lupa ngarang kadua di bini pilih-pilih man bini bermama sini meti aja juga kesalahanku juga aja payung bertinggalan diurang nah, makanya payung ini kadang-kadang pula karena itu tinggal disangkutakan boleh hilang nah cuma ngarang pasan bini gue diandak sini dikapit dikecek makapit aja pak tampu-tampu orang sakalinya pas sampai dia pulang hilang sampai dia pulang kadang-kadang membawa bulik gara-gara payung buat jadi ngapa makanya orang bila orang sudah tuha pasti pengingatan tuh kurang yang Tuhan makanya Tuhan ini bulan imajin Tuhan ini dia banyak makan uyah nya keluar begawi pada uyahnya tuh banyak kayaknya keluar begawi banyak makan uyah jadinya keluar begawi mencari uang itu sesarahnya aja bu banyak makan uyah artinya orang tahu berpengalaman cuma kada ingatan makanya mula orang tua ciri-ciri dicabut nikmat yang pertama ingatan kada tapian lagi mata pina bakunang-kunang telinga kada bepada itu caranya Allah hendak mengambil ruhnya dicabut dulu kenikmatan awak kada tapi nyaman lagi pak gue dikitan diambilnya bulan namun sudah tuntung ya nang disebut meninggal ya habis umur mun orang habis umur kada kawa dipanglah-panglah gitu itu bula orang nang kada peringatan siapa nang melupakan bu bisa syaitan
Tapi jipin amun aku je imbah maghrib berubah mata guringan jenak. Sudah imbah sama nang mata guring. Iya tadi iblis tuh bisa memusuti kita. Dipusutinya saya kira pian guringan kada merasa. Makanya aturannya boleh bila orang kata guring berarti disuruh Allah hendak beribadah bawa baudu. Bawa bejikir. Jipin bejikirnya kata bila di bejikir tuh boleh sambil berebah. Makanya nang bagus, bula kadang-kadang aku jepian nang bagus turang bangun gue ya tulis sebelum subuh. Walaupun pen kada sembahyang, nang baiknya sembahyang tahajud. Cuma ngapa? Maaminakan. Nya itu sebelum subuh tuh orang wali-wali, orang nang alim-alim banyak beribadahan. Lalu kita amin. Kalau sini bulan berdua hendak sugih, amin. Kabul kita. Nah, itu mayan amun berdua hendak mati kada mungkin. Pasti berdua hendak sekira selamatan dunia akhirat. Amin. Jadi bila pian bangun tengah malam, amin. Jipian. Bagus ini tuh pula tandanya maaminakan. Saya kira mau kabulnya orang wali-wali di tengah malam tuh banyak beribadah, berdoa pian cukup amin. Pada tulisan bayang pang di tahajud kah. Amun amin bagus-bagus dia pang timbang-timbang kada bangun. Nah, jadi bagus itu maaminakan daripada orang nang menduakan. Doa ini bulan mahal harganya. Kenapa mahal? Ngalih orang berdua kadang-kadang doa ini kebanyakannya doa nang kada bagus. Bila anak pinawangal lalu sambetai wangalnya gini uyaknya manggeduh. Ya tadi aturannya si pintar. Unang pasien dipaling doa itu saya kira doa itu jadi bagus. Makanya doa nang dikabulakan dua ibu kepada anaknya, dua orang dianiaya, dua orang nang kelaparan, dua orang nang musafir, itu doanya diijabah. Doa nang dianiaya ngapa bu? Iya tadi rancak nang dipukuli disambeti aja. Dua orang musafir, orang nang bepergian jauh, dua orang nang kelaparan, orang kada kau makan kelaparan itu. Dua ibu kepada anaknya meimbangi 70 orang wali. Jadi bagus minta doakan kepada kawitan meimbangi 70 orang wali. Cuma bula mun paguruan itu sama kayak kawitan. Paguruan ini sama daripada kayak kawitan. Iya juga paguruan iya juga gitu. Karena membersihkan amal daripada tantangan setan secara keseluruhan itu sulit andai kita memahami ibadah secara sempurna. Hitungannya ibadah ini kalian sempurnanya. Kita akan sulit melakukan satu ibadah pun. Hal tersebut menimbulkan pengangguran. Sedangkan pengangguran itu merupakan akhir tujuan setan. Arti pengangguran itu apa ya? Penguliran, Bu. Nanti aku jangan di rumah, bukan begawe. Bila kita di aur-aur, bawa besasapu kah, bawa piring kah, bawa bejikir kah, pokoknya ada kegiatan jangan ongot-ongot. Nah, amun kita ongot-ongot itu nang kadang-kadang setan memasuki iya nang maranyau. Si anu je takana sarap, iya nya ongot-ongot. Tapi amun pian bawa beudo, setan kada kawa masuk. Jadi pikiran dunia ini jangan tapi di aur. Ngapa orang ya bawa begawe jadi ya kada begawe lagi. Iya tadi sapu kah, melipat baju kah, ada aja di aur jangan sampai bila jepen aku bisa buka juga ya bawa guring kah. Jangan nang dipikirkan terlalu bila terlalu memikirkan gue ya nang jadi stres. Itu orang stres tuh akibat memikirkan pikiran daripada dunia aja. Yang mikiran dunia kada tuntungnya. Amun mikiran akhirat jadi pahala. Kenapa? Mengatakan mati kada ada amal. Lalu Anda beramal itu. Jadi bagus memikirkan ada ini memikirkan nang hayalan. Hayalan dan kada kakaruan itu menjadikan daripada dosa. Oleh sebab itu di sini sebagaimana ulama mengatakan berjalanlah kamu kepada Allah sekalipun dalam keadaan pincang dan miring-miring. Jadi kita datangi Allah tuh walaupun pincang, walaupun sakit awak, walaupun asa kada nyaman awak datangi sidin karena mana itu
pincang ataupun miring. Kita ibu di serpina miring juga kenapa? Ya tadi pina awak pina sakitan bila sudah Tuhan itu. Kedicengketan tuhut bo. Cuma ada kalau dikisah mulai bo nang berpenyakitannya ada orang Tuhan buat. Ujur orang Tuhan itu dokter. Ngapa nguji dokter? Aku na sakit pinggang. Uji dokter pian itu usia Tuhan. Maksudnya penyakit orang Tuhan. Kadang kalau disembuhkan boleh kalau masih gue. Sukari datang pulang dok. Ulun na sakit dada. Uji dokter usia pian 70. Itu kadang-kadang diubati kena mambulik pulang. Berpikiran awas kisah kali ini bila aku berpada umur 70 sudah tua, kulapau pangsiden. Kulapau sini punya tua. Bulik gue datang ke rumah, datang bulan yang ketiga. Dokter ulun sakit palang tuhut pinasa kada zaman. Di dokternya itu usia tua. Langsung gue melapau. Di dokter kenapa mati melapau aku? Ini di sini usia Tuhan, orang Tuhan ini palapawan, pahantaman. Jalan dokter punya ini aur Tuhan harus orang tahu. Cuma ya tadi dia hitam sedikit. Jika diperiksa ini kada usia Tuhan. Usia orang ini tahu bilanya sudah umur 70 dasar berpenyakitan sini mana hidup sakit palan Tuhan terus sebut Tuhan harus baik dihentam siran. Ya orang Tuhan. Jadi gini Pang, sudah usia daripada orang Tuhan. Ini cakap dicariakan dan bulan apa kapan penyakit itu pemadakan kisah. Saya kira jangan nyambut orang bila kita jadi kayak gitu, bila kita suntik beri obat jangan Tuhan harus. Nah, kesangit orang dia yang tumbuh. Dan lagi pula Imam Syafi'i pulang berkata, ujar Imam Syafi'i, barang siapa yang belajar Quran. Nah, Quran ini belum cuma nyatakan pula bila kita menjapai Quran, beuduk. Bila membaca, nyatakan semalam berpandir lawan Allah. Sebagian Quran itu perkataan daripada Allah. Jadi ujar Imam Syafi'i, barang siapa belajar Quran, besarlah harga dirinya, berharga diri pian. Jadi dia mau nempel diri berharga lajarakan Quran. Barang siapa belajar fikih, mulialah kedudukannya. Artinya bila fikih ini pun mulia kedudukan. Kenapa fikih? Fikih ini pula menyangkut daripada ibadah. Nang mensahkan ibadah gara-gara fikih. Coba pian beribadah kada baudu salah. Walaupun beribadah bagus, udunya kada sah, rusak juga. Makanya udu tuh awal-awal lu hendak beribadah udu dulu. Bila udu sudah bagus semuanya. Artinya ada aja pacangan diterima. Jadi ujar Imam Syafi'i pulang barang siapa menulis hadis kuatlah hujahnya. Artinya hadis tuh bahujah tuh dalil, kuat hujahnya. Barang siapa belajar hisab sihatlah pikirannya. Hisab mah hitung bu. Sihat pikirannya. Barang siapa belajar bahasa Arab, haluslah tabiatnya. Barang siapa tidak menjaga dirinya, tidaklah bermanfaat ilmu baginya. Diri kada dijaga. Jangan tuh juga ilmu, cuma kada dipakai. Gitu Pak. Cuma ngulang pula. Dipin kebanyakannya manusia kita pandang bila bini-bini dipandang pian ngapa bila kada bakar udung. Maka padahal orang kada bakar udung tu bujur pang bula berdosa juga cuma salahnya lawan Allah. Bila nyamin betubat kada mau lagi diampuni. Tapi nang pian menyambat siapa salahnya kepada manusia. Makanya bila kita sudah bulik daripada majlis ngapa aja orang nang kerjakan tu urusan orang. Nang penting kita aja lagi. Sudah kita tahu amun dipin bujur ngapa? Walaupun bujur tetap berdosa. Bula bujur ngitung ngapa gibah. Bila kada bujur fitnah apalagi sangka-sangka. Nah, termasuk kita menyangka yang bagus. Bila pun menyangka bagus untung toh. Orang gua datang ke rumah, kita menyangka bagus. Dipin kira-kira namun hendak datang ke rumah aku ininya hendak memberi zakat sakot. Kalau anak berhutang, cuma sangka bagus dapat pahala. Dia tak mau hutang ya ada apa-apa. Mungkin berdulu bulan dipendak berhutang kututup lang sakanya orang hendak menjulung zakat, berkirim kada tahu. Bila sangka baik aja,
Masa orang berhutang, berhutangnya kada urusan pian gitu. Cuma tuh contohnya aja bulan sangka dulu. Bila pian sangka baik dapat pahala. Bila sangka berjahat walaupun pian kada tetap jadi dosa. Dari si Ahmad bin Ahmad rahimahullah berkata, ujar sidin tentang firman Allah azza wa jalla, wa sayyidan wa husuran wa nabiyyan minas salihin. Artinya menjadi ikutan menahan diri daripada pengaruh hawa nafsu, dan seorang nabi dari kotoran, dan seorang nabi dari kotoran orang-orang dari keturunan orang-orang saleh. Jadi nabi itu keturunan pula orang saleh. Dan yang pertama tadi menjaga ikutan menahan diri daripada pengaruh hawa nafsu. Jadi kita tahan hawa nafsu. Hawa nafsu apa? Umpamanya kayak contohnya pula kayak makan tuh bila terlalu kenyang akibatnya gurita ke penyakit. Tapi amun ada jangan makan terlalu gencang, amun awaknya genah makan 2 piring tanda ini apa? Bila makan buka encang langsung bergulung-gulung sakit parut naik itu kada boleh. Amun awak sini biasa standar cocok aja. Nah, jadi ada juga hitungannya boleh. Tapi bila kawan menahani makan terlalu gencang jadi ibadah. Maka kebanyakannya pula kalau kita sarwan aja orang ketujuh dimakan orang. Menurut kan kita kadang orang sih ngapa aja gitu kan dimakan ngapa sekarang aku mau beri makannya ngapa aja. Ada juga kalau sama kadang-kadang beri buat nah aja aku memberi dimakan kan diberi pun sekali terus akannya ke rumah. Esok pun tidak memberi lagi tuh. Orang memberi tugasan dimakan. Bila orang memberi pian sangkut pian makan kena esok diberi orang pulang. Berarti orang dimakan aja nah. Ada ini diterusakannya ke rumah, ada memberi lagi buat. Bisa juga itu bulan terusakannya apa? Ya kan hendak. Cuma ditulak aku nak kanyang kalau beri yang ke lain aja ada apa-apa kurang bagus saja itu. Menjadi ikutan menahan diri daripada pengaruh hawa nafsu. Yang kedua, dari seorang nabi dari keturunan orang-orang saleh. Nabi itu asalnya keturunan orang-orang yang baik-baik juga. Nabi Adam sampai kepada Rasulullah itu. Si Ahmad bin Ahmad mengatakan Allah menyebutkan bahwa si hamba bernama Yahya menjadi ikutan karena kemenangan atas 4 hal. Jadi Nabi Yahya bulat jadi ikutan orang nang manang 4 hal. Atas hawa nang pertama sineng kemenangan apa? Menahan daripada hawa nafsu. Nang kedua tahalang manang daripada iblis. Nang ketiga manang daripada lisan. Nang keempat nahan daripada marah. Makanya orang ciri-ciri orang wali 2 cirinya ini bulan murahan lawan pemberian itu ciri-cirinya. 7 guru sakumpul bulan ciri-ciri orang wali sing 2 murahan lawan pemberian murahan lawan kadepan yang kita. Jadi bila mengetahui orang kayaknya itu kalau murahan orangnya pindah lamahan aja itu ciri-ciri orang nang bagus. Hari ini pemberian kada penyanyitan pulang kedua kali. Ciri-ciri orang bagus murahan lawan kada penyanyitan. Jadi kita kembalikan bila dulu penyanyitan kurangi penyanyitan. Bila dulu pamarah kurangi pamarah. Dulu belum laki pinawani kurangi wani. Diampi sekira kita selamat dunia selamat akhirat pun selamat. Nah itu dapat tulun sampaikan mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatkan kami di dunia, selamatkan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.